Phelaio. Phiya basa bwkha swbai thango. Basa bwkha hamri kwlango. Abo phelaio ta. Bujibo. Mane Ishwar samno bo jora tlang thang abo chwng kebo siya, abo bebak bini nangma jora bo tlang. Phiya ba chwng tini omo hai jora o logi sari khor logi logi no hwnkhe amo lumjak. Corona rok wng tong hinwi test khaijak ya, kutul mai kutul ma yang dino. Test khaijak negative phaikha. Hwnkhe abono tei 2 din pore phano thangsino hinwi. Oh, thata hwnkhe ang bo borok tor hoka. Chini chairman rok sobai kha. Hini ma chwng bwkha ma bandi sinai ta he deba. Bong jora ma bandi sinai. Mai norok tam bai kok sai bwkha bandi na an thang te kok thai kwrwi. Taboni bwkha belai kosto nango. Omor nugui. Tam kok thai sawi nang nang ta bandi nai ba an thang kun kok thai kwrwi phiya ba. Norok ta kaham kwrwng tong thung. Je kwthang tongnai phano nokno kaham kwrwng khe ma tonwi nai. Je thwinai bong phola rok phano khakchangma wngwi tong thung hai khe ba chwng norokno naikolwi manglak, norok bo sori hai ming thangkha hwnkhe. Ani bagwi chwng je mansak chwng tongo logi o. Puilano chini koktwma thumnai belai kheno hambai tei belai kheno kha khamani bisingtwi sanani muchungo. Thanai saptao chini Tipra Mothani no adong khoroksa chini Takhuk Somor Debbarma. Bo chwngno o swngcharni yakarwi thangkha. Bini nogo chukya tongmani bagwi bo o lamano saina kha hinwi chwng bini nukhungo chwng khnakha. Bo khoroksa belaino chukya nukhung tongmani, bo khoroksa graduate khlaikha 2013 o. Phiya ba aphuru simi bo mungsa chubachu manya. Tei abono bini bwslano bithi chamani nugwi bini buma bo logi logi bithi chawi borok kwnwino chwngno o swngcharni yakarwi thangkha. Belaino kha khamjak chwng joto lukurok, chwng joto chini Tipra Motha adongso. Phiya ba bono kwthang tong phuru chwng jebro chwngwi samung khlai tong phuru chwng bini bagwi chwng uansugwi tongmani bwskang rogo chwng bini nukhungni bagwi chwng bono songchawi rinani bagwi phiya ba bejora eba osomoyono bo chwngno yakarwi thangkha, aboni bagwi chwng belai kha khamjak. Phiya ba chwng obono kok ribo chini thwijaknai nukhungno o kha baijak jorao chwng joto Tipra Motha leader rok chwng bongni logi tongo. Tei bongni apode bipode je nang tongma jorao je chubachu nang tongma jora chwng bebak chwng Tipra Motha tam chwng khe Tipra Motha logi tongo tei chini bubagra logi tongo. Borokno chwng obono kok rilango. Bwskang jora rogo jekunu problem wngkhe chwng always bong logi tongnai tei bubagra bo logi tongnai tei bini bahamjwkno chwng bwskango tam sebrwi man chwng abo tini bini documents o chwng tlangkha tei bini babuno bo chwng joto chini Tipra Motha leaders rok chini amchaini, chini akhra, ADC village committee chini chairman, vice chairman, chini member rok joto logi tongnai, ang niji sak bai thangma logi tongnai. Tangwi hwnkhe chwng khoroksa tei khoroksa chubalaimani bisingtwi chwng borokno naikolwi chwng tonwi.